Geblek hambai sini joto media friend roma getini sini youth IPF ti Telemark division top থেকে sini kaisa press meet ma kaika press meet do sinoro manjaka sini artisan ingri AGS borong bisoban jamatia te sini oro youth IPF ni Telemark division ni assistant secretary borong kusimonto jamatia te sini organizing secretary Debu Deborma kongke mahaisi miyago je 2 tarik April first halni jurago je surangsa channel ni ingei je media Ojit Deborma chini Dokhin Gopalnagar ba Manik Deborma edisi village phaigoi ba tui thampui kami hunoi kasawoi kwangma borongni thanigo bo tapal phurungoi ba kisu age sipen khaniro borok tak bohaino IPF digo phaya ba BJP go koroi ba kuno jaga koroi tin abo hai borokno bo kisu phurungkha bo abo hai kok sari huni bo phurungkha je IPF ti ni biruddhe kok sagani bangai ba chini sar member Kumar Jamatia ni biruddhe kok sagani bangai bo omhai ke kok sari huni bo phurungoi borok ni thanigo lokoni thanigo bo kwbangma bo omhai ke sagoi media ni mungnagoi bo public ni thanigo bo kok haya omhai ke sadi hunoi bo sarogoi je surangsa channel lo je bo focus khaimani abo chini Telemark division youth IPF ti trop theke abono sung selengo abo blaikhin saya sung Simon kha je Ojit Deborma bo surangsa tini channel ngi bo samung khaigo kintu ba sung oro sung Simon kha bo sudu salo simino surangsa tini channel hunoi bo samung khaigo horo hungke bo sipen ngi bo samung khaigo tei tipramo thani ngi bo samung khaigo gahai ni bangai sung or jaga Simon kha bo media ya bo ekjon khoroksa bo political leader hisabe bo samung khai tongo kintu abo boni je mohai je samung khaimani abo blaike chaya ge jemiani je gothna je 2 tarik April first khali jorago je tui thampui kamigo kisu borok je tui thampui kamini borok ba oro member Kumar Jamatia ba minister ni para boni para to tui kuno oro jaga kuno develop khaya kuno maya huni je kok sanai rok aborok already tatal kok sai tongo borok tak bohaino CPN kho borok kuno party IPF ti phaya BJP go phaya borok je age CPN khati borok CPN tong borok je miya kok sanai khoroksa ageni je CPN ngi member ngi bo samung tangjak noni Bahadur Jamatia te khoroksa nge CPN ni vice chairman Rotna Jamatia abo hai borok rok tini IPF tino turman khen bangi kok sakha je tabok je IPF ti BJP sarkar phaimani yagulo tei thampi kamigo kwbangma develop ungkha lama rok snamjakha tei CPN 25 ta bosoro je tei hamyan ungei tei manungya aborno ব্যবস্থা khai tabok water supply kaijagoi nogo je pipeline rogani bagai samung sengjagoi tongo inge or jago je borok je hai kok samani abo blaikhin chaya je tei thampui je bobai para kaisa je chini sar member Kumar Jamatia bai para thansa hini bo je samani abo tatar abo already borok je miyago je public rok je kok sanai ba CPN ni ageni je ex member ba vice chairman je kok sanai rok borok kuno member Kumar Jamatia bai borok para thasaya already lukubo alka borok para thansa hini salai tongo to phane or kuno para thansani ba alkani proshno ya or jaga kasa kufur miya khlaigai samung tangjagoi tongo ekta ke kisu je miyago kisa kok kasakha je chini TSP ni candidate chini takho Komal Koloy je Manik Bazaro miyago bo kok narkha je member Kumar Jamatia boni nok thaitoi je lama tlangani mani jago je bo lamar hoya bo khoroksa ekjon mantri tutoi bo lam rohoya bo boni jagano rohor soya hini je bo miyani boktita je kok samani abo already tatal abo kisuya abo lama to member Kumar sini sar member Kumar Jamatia ni je jaga to already lama rohor jaksi je tabo belaham kamigo je lama thangmani abo already sar member Kumar Jamatia ni je jaga to lama thangu gete kisuta je parani bisingo je tiyong khadigi je lama thangani digo kisuta boni khobjago go jago kisu sini IPF tini leader rokno bo sakha yang titlang yakhlagi yang titlang di asuk si sau or jagar lama rohoya honi bo kuno dino saya gahai ni bangai
যে সুরাং জাতিনি যে মিডিয়া হनै যে বুমুंनागै যে অজিত দেববর্মা যে হাইखे ताताल কক सागै जे फकास खाइदोंमोनि आबोनो जों युथ आइपिएफ तित्रक थिके जों सेलेंगो आबोनि जवाब जों रनाय गाहायनि बाङै जत तित्र हास्तेनि लुकुरो नां सागानि मुसुगो जे अमहाय जे सुरां जातिनि चेनेल जे ताताल কক जे पिरि दंमोनि आबोनो जों अलरेडि जों जाजा गैया आबोनो जों बिरोधिता खायो सुरां जाति काहाम उंगै मानो याफांगो जारा लिट खाइनेरो याफांगो तंनायरो काहाम उंगै मानो किन्तुबा ओ तेलेमरा साब डिभिसनो जे अजित देबबर्मा जे सुरां जातिनि उंगै मिडिया हनै जे बुंनागै जे सामखाय दंमानो जों अलरेडि बिरोधिता खायो ब मिडियाया बलि पलिटिकेलनि तैयै ब सामखाय दंगो आबोनो सुरां जाति चेनेल जारा तैदुल दंनायरो आं रिक्वेस्ट खायनाय आबोनो मथागानि उंथुं जदि मथागायानखे जों सुरां जातिनि एगेन्स्ट जों बासानाय आसक साइनो ककबारि खाजोतनो हम